Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amarokereryo y'abaibuli. Wakirebuya umwanchumulilia Ndizi TV nemambi ndengia eyo nyasabire otwanzira tobetokora lituko ligeni kitari kinigo 15 omotyenyi oikomi omwaka w'ekirubere n'emirongo 24 amatuko niganda tekominyoka kegima asindo chinga tobetowika agatigati yomotyenyi oyo oikomi asigandonzi asotengerete boka soa imeje muroberi obwensakia turoyomo turababere tobetokoba ribwa erimo amashabiki itikurwa se county ya Kisii ebunge kitutu chache South kitutu chache North nyalibali chache nyalibali masaba bo machoge chache bo machoge borabu bonchari bo basi South mugirango mwensi so ase umuroberio wensakia county ya Nyamira ebunge ya borabu kitutu masaba West mugirango North mugirango mwensi so ase umuroberio oyo wensakia county ya Kericho Bometa county ya Homa Bay Migori mwensi motonchoka naine ni ngonkobali nebene mogoso ase umuroberio wensakia county area ya Narok Nakuru so ase umuroberio wensakia toikirana ase umuchomona wense icho Kenya Nairobi City na ino ntoriko batiga isiko so ase umuroberio wensakia emambia yabono chinse chiriche isiko enseria ya America bakoragwa nelishabikirito enamba emo director Kennedy Kisemba ntobwate Elvis Ombodo korwa ase umuchoria o Dallas Texas so ase umuroberio wensakia emambi ya abono chinse chiria cha Canada ntobwate Shem Keburi ensemo area ya Middle East tukatwara mashabiki tutawakilisha kurwa ensemo chireche Doha Qatar bakoragwa nere Dolphin Moran ntobwate Ruto Nyabuto na Boygo amashabiki amangurwa ensemo chiria cheisiko ase emambi ishabono ne matinga mbale ande yake baenda tukuwa ne bene ase ogoikirana ase merimo eranya lekaninga nkonyora gachaye nyomba gabo osembale mu abere mukubo kamambi kigima watebanga mbote tukutansa chinde chionse watebanga tengirane ase mukawa olyanche tebose hoteliga okunya gosiba gachaya kuna nakandase usakarongo olikao na eso ase umuroberio wensakia nyoraiga no tokoba tokoro sali tukoli yao twaba kwa chinguru no gosemelia wochaka lituko liao liabene leterane nkoruko job maangi no koene kinga chibichechi wego na malio gyabero ikira asenchira jobo ikira nunere Abigael Nyanchama Nigeria nenkorwa KERUBO FRIDAH. Good morning omanchumuliere na basemere kwananga kwabeire gokobo kabuye kigimana boigo gochaka litko liago boka saime umurobere wensakia bona mambya turango babere batatu babe bagoswa somurobere yiga nekyanga nkomanyole ngakyabayiri bawo babogete ngakyabasani bako bali kura chinsemo wetereka sene Ndizi TV murobere ne wensakia bona mambya sasa media mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Boigo sanga nintu mwanchumulieli agweteresi namba yesimi ya 0792192834 pini location yabo tomanyengo nganya kwabere kugoikirana ekebago kyagwe mambi yabona iga tomanyengo nyembono gendeta kwerubelia ando sieso gendeta kubwatya umurubeli wensakia korwe kereri tukuria JUMANNE mwanchumulieli ni goto kumulikira amangana alengete ogochenu kurindikira abegikoraga ensemo ne nusu yabona mambya ntobeto kumirana nabageni baito studio abutorabe togosanga nabarabo igoro yoborire bwa breast cancer igomanchumuliye liko bere gokwebolia amange igoro yoborire obwo ntochikoba tokumirana nere Eunice na boigo Josephine ababa bagotomanya ase obwagare igomanchumulire twakwaliganire bene elinde tobeto gosanga amange kone nimetinga kurori kotobete togotigana boigoro
anamanga beteka gwikiranirwa ase chinsemo igo mwanchu muriria onya beteka kugwetera chinga kichiamaragoba manyanga bono mambia oikatobe tugukumanyiga mashabiki aito kurwa chinse chiri chia maiko enyaranga ekermagende tokubwati umurubiri gabwe ENSAKIA bono mambia oikamwe manyinga asense ya Kenya ngaitobere togwikira anenega igasoro kongorwa Gusii ngaitore ayonsi nigoko yanyora emambia yabone gakorende unabutambo mwanchi murigeria oikatora murikira ringana rya Nyasaye ekibungo kirituko bunagekoretwa sore n'umurubirio w'ENSAKIA ekibungo gitu nigwe kurukurwa sigitabu gya Zaburi emerongo kianda ogosoma kwae 14 keka gatabanga kobogo kyamambia otoisanikie no bwanchani bwao obotalikoera elinde to chenge na kogoka amatuko aito onse ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'ENSAKIA Aitu manchu muriela nigo toba togosoma korasi gitabu ni gya Zaburi emerongo kianda ogosoma kwae 14 ekere kibungo kegotorera nga kobogo kyamambia otoisanikie no bwanchani bwao botalikoera elinde to chenge na kogoka amatuko aito onse ekere kibungo manchu muriela kegokwanera igoro yogosaba kwa Musa ogosaba kwa Musa ochia senya sae ekegeranga ntuganitio bwanchani bwa Nyasaye kera lituko kere mambia kero gosoma gochinsiga abuni ko mwanchu muri kegatebanga Nyasaye bwene tegotogoke usetogosabanga abekagotogokia amatuko amange korengana n'emyaka eri twabeire toguchandika igo omwanchu murigereria esegete togosogosaba gwaito emambia yabono iganga KERUBO kyamambia omanene koranche tubwatokero bwanchani bwago bobe bogo toisana kera lituko ele tobe tokogoka amatuko aitonsi ndoli gochikorera wetereme chande litogwetera ndotaiti amabe abekagotonyora nigo toganiti gotwara omogoko chinga kichonsi ndoganiti bitine mambia yabona igo mwanchi murigereria ndoganiti abaminto basire abamwabelinde torere toganetinga amanganago abekagotogokia tororo bwanchani bwago chinga kichonsi igo amatukali yonsi twabere tugochandika mwanchi murigereria etogosabanga Nyasaye abekagotorenganirie obwanchani buri abekagotogokia amatukali korengana nali twabere tugochandika oku nakugosegeta goito emambia yabonaiga. Good morning, Job. Good morning to FRIDAH. Happy mid-month. Mid-month. Happy. Irobe ikegima. Nekero mondago chira alinekirenga. Awo chira batenga happy Friday. Leo Friday muamba nyekero komenda happy. Happy go Oiko tumeke chiruga chance. Toko itabanga happy. Odigale kende. Oigoru kende. Kabisa. Anoche kwa majire. Ntoche to change na ile static chinde lakini akide rende obuja kwa majire message yaikira. Ngira chikora gachinzo cha mugaso. Kwebangande ke. Kabisa mapema mbia. Oba jobarira ko koigwa marita unaye nyomba kwara soki kende ko mubuko kindly tari raisi abandaba ko kere bambia orega otherwise nga kikwabogire chembia mboga tikigima ndo chinga litukuli abede ko chaka asenchira yabene ndo chinga insenento hereru eno nembe teri ko gusa ndo chinga nige toerete ekioro kelinga litukuli ale ronto na bosemelinga liberitiko liligi yakigima nakwa mo ligeli Ndizi TV nga tatu harabwoba teri konyirira boka kwanza bantu banchite kole machinga kichabono ndo chinga oikera na mugondo chinse cha mapema naboko nyoranga kuyinukira chinse cha bonga singe nchunga akonyoranga nonyanga nigo enserenyo entoerero okay ngati ngale ne lituko liechiro by the twaramenya kanire nabo nchorira ko rwase paragabo ne lituko linene liechiro ya nyakoe by the way you manchu morire I have a problem ekero monta ko ende chiro lekera ko ende supermarket nkonyorole nga echire kero omonchorire oli chiro gali nabangete
chinyanya chai ebituse nabwate chikomi nabwate chemerongebe komenya konyoranga omoncho murigeria keraikiranira ase chiro onyoranga chiri kire ikomi obeke obugulio sine chikomi sine chemerongebe omanya kogwaso omoncho iringa yantri kongesa nongesa lakini the same person agenda ase supermarket anyore chinyanya chiri kire 50 ondita yako gesa na siki abantu baguchanda bonchireria barase chiro ngi batari gochandira abantu be supermarket no matinga kirase nabwata machikaya supermarket kiri ligo kire garia no matinga go bargaining koyo kurende onye koganitie ase okugenda obe mugo sanga no kuigwana na Frida kuritari ko bachanda kuno tema kuigwana na korose bwa matobia akonyara omonta gochakanga gosibona chinyanya mugondo wakumina naki chinyanya chinonye natukoru mugondo nintumegete chibesa ochisimeka ochiroseria gochisiarire riogo igekero nabanga isoto nagete sabyane naki ngobeke chisoto ngonsakeri chiri chibesa chingana taringe nabo gori kenyori ni korumwane naikira ne chiro gari natumeke transport igo goikana ndi ngaki enchire yunguire tatumanya kukasanga riori na atigire Shuari, kwa minja kwa bakora. Najeta kwa minja. Najeta kwa minja. By the way, don't try this. Najeta kwa minja bakora kakaganga monjeri yolingo ya kosare. Tata agatega yanga. Utama tibia sara Frida. Yeah, by the way. Tibia sara ikote. Ebi ndobuna biaki. Wanyakuru ni gari. Ekirota tukuri ni gari. Monta ho chakiri goli goro. Tiwa tenga turi kuri no tenga ancho ebona. Tiante bengi na idera sara. Abuna karabia sabira by the way. Mbale bago kana. Honestly mbale bago kana bago kesabu ya mafuta bakana. Sijui ntimetingi inki abanta bange tuanchirete ko bagenyi. Na bomba tiri golipinga korue tauni bakembasi ne merongeta hiyo changa ngane meronge ne mbwat ko mai to bye pinge chinchanya ko endororo no mai tenga chigari chinu kuigona kore nkunyare kanere Frida ni yego kwa wate meronge 5 wachi gweta igali toke lyako goki abana wala kaliri toko twale chinguru otale distance bakakali chikobogere merongene bade wanya utare kero to bwati chibesa otebelele ki ya tikansikia ka distance elinde nyore gari enyigari sine ya 30 bob osense 20 bob koma akajaraga bando stiriri golindiriri abura kwa 80 ona bo maite ko betereringa nabo nabera betereringa bo no line gari na ende bo okabe distance ya 30 otigali okukaba nkenke ojakara ora sugume ora kora 10 bob distance ga 10 oline 30 ochikolina angenanga angenanga na konyora muiro gweta ne bigibigi Mudego ko gena nyumba ngakieko ba kulinde Frida twende tukukonera mangana yua alingeta soboncheria anda abantu mbale babwate chimbwa na tebenga ni mbwenge yose ni mbwembe kikule na urabe gukondonge yasenge nchaye no musubati go boncheria abantu mbale bagocha soko ni ebintu byao usina abukato ochi mata ochi mata Frida Ekaso bende ya bayogocha ine tabiembe sana na litoko yigikerie mambi yabona ika because umuntu yekerale ta avocado chiriko nyomba na maitenga nchitobete I pick tumeka maiso by the way yo imuke onye nayo komatena naki echindete kwa ndanchi kolibona iga echintagete ingacha bakamambi na bako kochorera lakini ayekwacha kwa mateye by the time umuntu bwo mweli agocha akonyorange ya avocado ya matamatikire ya beire rongoli askole na ngaki umuntu amanyanga ne tobete Frida oyo chibogoli ko nyombe sinamanya cha avocado cha nchitobete nkalenga wachire kwa olira avocado ukagete nchitobete kwa nyoranga Frida nchiratoba ayo manyene bo toko ora avocado mbeze ko rujiro gake nchianya ko banchitoba dimaiti ningiye kwera bete bwe abantu bagochimatera because anelia tobete omonto yo chireta na ta manyanga nchitobete lakini ento ko begena lero asiki because nero koni
Rero mando mondo na kwa tere abukate saligete. Kone ye saligete. Ko manyanga. Mate Frida chinse monjuro kora mata manya ko. Koratiga. Avocado saligete na boko manyanga ye ne saligete. Because na bego tuare geta masigete gaika. Igo na boko manyanga ki avocado ye ne buate injari. Either ri ari ko tu ekagunse egate kasinini. Ona galia se ategete no koraki ri go toba oike gunde gari. Igo eju bona ye toko yerigereri na boko manyanga ki avocado ye gagaki. Oko matangorora mate ngora igo gukuna. Lakini talinga kuwa matanga ke. Oye kongeti. Ando kunya kumotenga ye boli neto. Ye boli neto pete kugaseni kuna Jones. Aba naende nsemo yendora manyenge abukate nesta legete. Osembiye igoralo chakwara ligere. Matenga onye achakiri gosalika konyora igorali achoki gotono na matosi igora. Ekioro kelinga abukate telindonge. Telindonge ya. Ase igo mwanchu murele on Ndizi TV. Tia wenya kumata abakate. Na bali moko ni abukate maite FRIDAH bakongu achire rero na igulenga etekiniki ya chirengeni abantu babasogotia abukate. By the way, yeah. Bata etichi tope bwango. Kwanza kero chire chindera by the way. Abantu mbali bako koreka. Kwanyoranga kwa ule abukate kaite mbiyere. Kumbe yeye kireko. Igo igone mboto ko gikerie mambi ya bono na bo igo ko batoko bolinga nebwendrete abantu babe bakwene kinga batwarire obo cheno nabo gotwara maskani ekero bakira nase biasara by'abantu bande kone FRIDAH ingana nere nganite komanyanga ase nyumba ngo bwendrete ko hari gitanda igati umusacha n'umukungu oyo boka last ina mangana gwasome go school oyo boka la aro gwasome tu na mago korobo no bana jabu toraire babera segitanda gake na tanganire kuboka na rosiri abana bachire school na sokire guchimirimo na gutigire igona ndengo chamargo bali na inokire korwemeremo nchake kwari gitanda yaya bono bosengo gotura ngotebi kora mukandara ali gitanda mataiga ndo singane wenda tukwigwana na kobaro onye mukwigwana nanga no musubati urabe gakwara asiki asiki urabe gakwara no musati tokote banga no musaje urabe gakwara getandeke ya okugwana na kubaturira ngi mwigwana ine Monto boka last make sure ngankwa role gitanda because onye nchina boka mambi tingo kuganyanga ka ubo kemenye cyo kwari gitanda ngako kuboka yo rito burangete gukiga mpaka sengo chiranji ayegali so kwa bokera nyo kwanchite chitoro onye tedi kwara gitanda make sure ringo boka iga naye kwa gose kwantanga nire kuboka wantika ka bunche chinsa chichene kuboka namenya kwari gitanda chinkalende chiri konyoranga abantu bali bakora emirimo asenkeria na baucha bali gitanda kwenye ko chinka bunechi by the way monto gukora igasiria nyumba tabonete gukwara gitanda anya no musipati nyomire don't Kakotema Lole chibedi shit chata wende tiasi by the way asekibus ine gasi umusipati wende takokora next year wasibia sipi bakasa atali gosibigo engane go chane kiko FRIDAH aboigo asense media jobo chenu wa nyumba ebintu bya abantu bakurare tatabenga namarangi tatabene chi bed sheet tumanyango ebwendreta abantu basibi bintu bi asiga kirenaki on a daily basis bed sheet kira lituko buna kwabo kamambi rusi chi bed sheet chiribeka chinga kwa ni hotel mombenyete atari kwa ni kieko ka hotel bantu bago chenji chi bed sheet because ngaba koraro igobane kiagera no rio aiga sona lete FRIDAH ngi usubiri kile bitaragunda yeah by the way elinde kwa ne kyobo chenu kira lituko elinde ko kulenda afya yawo elinde gwetanga kurasa ko nyara marwire make sure nga bed sheet kwara lite butko dio kuboka mambe ne chipilo kesire make sure nga ngo chenjore because butko gaiga liti kwarara nkwali gamara wana chagole wande nga yatiri ko nkwali gamara make sure nga ngo maintain your by the way kina kiyeko gara banta bange bata makuru asichinga because you are to musache bed sheet from Monday to Monday
kwanyoranga nonye bintu biria kwanyoranga akamwana nkurara karabu aka umwana no makataramanya taramanya buyanga ngakyabonye takomenya kwanyoranga umwana witeira mache bintu bizo tugwanya gosoki kwanyoranga nyomo gakatwara mulemba senkeyo Gone bwende tabantu bakolenda obochenu ase chinka chiabo none bintu biri okoralera kwabako enekinga ngo byonchiruliorekera engaki Okay azmetira boko molekera ali agendete kwenekiwa asoro ngoro Gusii ase kolende omwanchu muligereria bagosangana intwe ebirengereri byago basekerengeri kyago kubwatikana namangana yonsi tobere togokwanera anena sensemo yokwenekyo obochenu gwetera gusibi bintu biri okorarira nabo igokora sensemeria ningo obwenerete kwara egitanda unabona ayo kurubirengereri byago ngando chenga job era sensemo yayage myanga muswati ne responsibility yo muswati asubati kwa nango emambi yabona igasangana intwe gwetera asena maisime ya 0792192834 so anga sensemeria mitandao asensemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net. County kiogani tingo cha kiri tukolera county ya Kisii se county Nyamira. Nyamira. County ya Nyamira muimendro ose serikali county. Serikali county ya Nyamira. Igo kora no bwatekia gasokomanya ya kabisa. Omwanchumurelia on Ndizi TV maiga yegati jaba MC kurose county ya Nyamira komorusia o abisi omonogeri obone chinguru iketa ni goli chukoli goro ingusana no entindi yabete kwene kigwa egati jaba MCA nabanya nyimbo wege station kelia kia Nyamira ase aba MCA abo abete babikirana ase amagacho yebunge eyo kolende wikirana aroro nigo babete bako nyora chinga kichinkongo engana abete kwirana bose ukirira ingusana no entindi egati jabarai abo naba nyanyimbo tengo turarango na raya beta kwene kyokorwa ase bunge e county area ya Nyamira na ga somo gasoyo basigali baje assembly tomateyo batoma na MS bakorigia ari tukori ale ron twabwata mangana biasara bia MS ne bwata chinjira chia ekorendwe na ade seko gakinaro ewikireria aba saba baba sigari bacha mbalengega bakarora litukoria JUMANNE ntu alenge assembly ne MS andare ara twabano ogokumia na nade bairanire bacha ko sabe MS barore na tubaro nade banyarore eteriko nyarekana MS yagarorekana litukoria kagenda ase nyomba aso okore biasara igonda bwes orengerereti une MS nesirete oye akongainu anda akongainereri anda actually omonto jete police akalika mangana ayo une MS nesirete oye abwena tabu atu kero buno bali mali gete na leadership yetu na sijui kulitokea vipi tukaona polisi wanaingia na kuitisha mess ambayo ni simbo ya unity ya assembly. Bila hiyo assembly haina nguvu ya kufanya kazi. Hatujui kabisa nini ilitokea, lakini naona polisi pia wanatumiwa vibaya. Tunaomba viongozi wa polisi hapa kwa kaunti yetu wakome kutumiwa kisiasa. Mesi lazima ikuwe kwa assembly na hatuwezi kubali itoke kwa assembly iende kwingine. Polisi hutumia bunduki na sisi tumechaguliwa viongozi tunatumia mesi kuonyesha nguvu ambao wananchi wametupea. Wakome wasirudi tena kuichukua na hatutawapea na hatutakubali. Hii kitoka ni kama tumenyang'anywa nguvu ya kazi. Wale ambao ni wapinzani wa viongozi ambao wamechaguliwa upya watumia njia zingine za kisheria.
Para ichoma nchumuligeria ayona ragendete kukorekana ase county area ya Nyamira magayuko ngusana na gwatani kase county assembly area ekerondo chinga abanyanyimba babeta bagwikira na sichinse chioli tuko liigoro askulinde aba MCA babeire bagotuguterare igetambukire kina boigo kwanekanga amangana yebunge igose county assembly nigo abonete kukwanerwa ase county assembly ekerengere likyagongirike kejob ninga negwichania ke turochinga baraiba ndate kungusana na turochinga aba MC babete bagochorwa no monogeli mbali koigwanana nimaitinga ninga na tukunya kwibulinga okungusana no kunigo kura ase faida yumo imenywe county ya Nyamira bosine chinguru cyo baraiba kurwanira njeno chenga ingana tokoba tukubuli mambia bono nebwendrete abaraya bakuriki chinchera chindongo cyo konsonsora imichando bandete gwetira ase ngenjo kerengusana negendete gatyomo aba MCA no monogeli engusane gati aba MCA no mugabana luchinga ningana erachi goturubania amagendro bono mateno ni meswade mugabana nakongwa mono gweta ase bunge ngikibara chigwetino ni budget ngikibasira bichiko bwato kwa ase bunge elia county ya Nyamira ase tukusabanga abara baba bikaransanse na gosonsora imechando babwate nabo yokubwate chinjira chire chindonge ane mono ase owekirania obokoreri bwabo erinde omumenyi we county ya Nyamira tabaga gochigwa isiko kimagendro iga mangana yebunge tigabe gakugambiro gali sebunge ekirto kuligereria yagendete korekana nige amatemo kurwa sikenyoro ke ensemeli ya bugeka nige gendete kumochigwa n'abanyakinyoro maga yogotiga umwana obumoroire nyomba kisato asibagate bamno kwigena kwabo ngoli asamaliogo gutatiga asensemo ya masabo maga ya serikali koira egetambukiro nabo ibogoikia umumuroyo aselieta Josaya Kumba ende kwenyorera obogwenya sinyegitali nigabete kagusiria obugima bwaye engana ababeire bakogikelia korengana no mugaka bwinkeyo nigabete gakwenikebuna abana baye bonsi abo bayigwirwe asenkeyo mbanya koirwa asinyegitali imeye kenyoro kia mwamotoka egotokemeye wodi ya bogeka igotukumirana ne amate ya Vincent Angwenyi abwibara babwatani be kanisa ya imeye mwana okwegena kwa bokonene tikuri kubanchera barabukoiro monto nyagitari nigo yairirete omwana obo Josaya Kumba bwe myaka 24 gusiri obugima bwayema ega yokurwara chikisato chiarire orumuna na rengo musai muna nere na munyuomete na moeresa te kingege nete nera gaitaba kero tuachi korigereria samariko asoko iwana nie bibungo tokanyora mangana ina bali so togatwara okwege no komonje no mungi none urende kitogenderete gusanga na tatu mwabo no ruara kerabe otegemete nyagitari onye kinga kikiaikire no rusi gwao irurandani oirwense enyagitari erie nene sana basi bore tu ne sanduki maega yukurigereria engane yeiga barabwe muna baiboli tibali kwegosa asomo ikone igongi gwete ng'omwana one na inche nabeire negesio na ibore to omwana ogosoa soboroti bwa Nyasaye ase ng'encha achorete Yesu paka agakorero na buna arenge konyakorera nyagitari ng'andetere tata ndusi anje tinta itikobera abondo oche ng'akorere to kwegena oku amang'ana yebirero oyo okorera tigarire nonye nabo ababwatani abwe ekero omonto arosire achire borera ararire gose no omwana ogo chaka gokura isiko ama kweri aya tokoroka yembera ase Nyasaye gokorokorara amateyeiga y'abana bane nigo bamenyereta amasabo kurende tibabwati gosemeria asamariogo abana aba bane bonse korung'ina kobogorio borito mpaka koibora tari kogenda no en kiriniki aba tari bobe kogenda kiriniki lakini tari kogenda ase ng'encho yokwegena oku emeti enyi kianda yaera oibora omwana twarera asoko bwakwa Nyasaye amarwa irari akoria abana mwana one tanya konyu noe no bwaranse obubokoro kubwo mungu gusangane gitaseni kia Ndizi TV nigo bakorera lituko lyogosasima igo lituko lya saba elire Saturday ina lituko toko sangererekana aso sasima obwate kana na mariko Biblia
ekanisa tari enyomba eri ase abantu bakogenda bono ekanisa eye inche n'omongi none nabo togosaba totere tokwane tosome ebuku ase obwamo bune amatejemo. Hii imani pia tuko pamoja na wazazi wangu na ndio tunategemea na ndio imetufanya hadi tumekuwa hivi wakubwa. Njengo rugufeni kwambuka nje mama mwabo mwana uyo rari no mugaka eresire na bere iko yani no turaso kwege nuko na hakuna venye tutamtoa makosa juu alikuwa anajua nyakati zenye Chosaya ataishi. Omoichano munene asaba Nyakenyero nigo basiema engane yegekiara na kuyegikeria bororo na goteba okwegena buno koiga tikori kuya nachete pakaganga tema ko tebyo mungina nyenega agende pakora agende resa abanyagitani cy'umwana arwarete egere bamukonye lakini umungine gakane tugutimuka Marieta Kerubo Joseph mitira ngwe injo mumura monene sobo kongo botanyole ona baba minto la baba soete kadise yo miaka yara chire mengi ono tugatema kubarenga kimbara kane tigugore kadise lakini takieti mwanjira engane telingiya ekiagera rinde bona abantu barabambage mbaru nyagitari abantu bo bakonye kirerende bono tatigarende ikoroga no kugena kwabo gukare Giko ripoteria egetasaini kia onambeye mokia Ndizi TV kurwa sekinyoro kia mwamotoka yugutuke meye wodi ya boge kebunge ya Kitutu Chache South litirane ngoro kwa Dipon asanya mwanchumuriria Ndizi TV kwa bede goko igwira anmono igoro yokugena gwenka ejo abarobo igene tinga baliko genda ase nyagitari ko ndo Fridah team komanyanga kerengere kyongere kigoro yengane aba Kristo tukalite jale birengeri bya ba Kristo ande to manyanga buku kibago soma by the way ekiageranga by the way nige kora kyogo ichani kigima keroro chenga omoibuli yago kana tabasa koiro mwana wa nyagitari anda babere bakoereranga koru omo subati oyo abete kagwe bwaterani bakoko yubara bakabona abera gago kimya abana baye mbanya goikira nasi nyagitari nonye nabona nyeto koira abana baito gosia mateta senyagitari talinyo to gosemeli abanyagitari of course to gosemeli Nyasaye lakini rende ngonyorore chi nyagitari bagateba we treat but God heals kini korende okwegena kwa bantu ntogo komocha kero muntu nabwato kwegena kwaye kero muntu nabwato kwegena kwaye kolende nebwendrete abantu babe bakurigiriringa nkwegena kiko gutwara bakurigiriringa kanisa kiyogochya asengenjo gwetera ase bikoro binga unebi twararinga niga abantu abange babeire bagosira aseigo ingana turabe tukuburi maite Fridah no ene kerukuriria mariko ndobwata amaruira rekoretwa kubwatekananga nukuragirirwa usinebirecha nututwara maruirande agocha kimwanya bantu ndo bwensi kora sense ikorware amaruire naragocha sengencho ratokinga Fridah wachire bosene asigete kwarire ndagerembe nuchiwe balira ikawikorware igo igakero kwarwarire oburere bwenda osabe nuntu bwato kwigena boko bwenda kurene naende nse monero ya nyagitari Nyasaye nero tongeta abanyagitari aba Nyasaye nero tongete kin ebinto kurwase amarioga ya sakorosi gukorwa asigo nkoranga nebwendretenga okugenda nyagitari temine tinga tumugenda Nyasaye nabo kwenda nyagitari lakini twari kwigena konga nonyo nyagitari gakondwaria kubwatikananga nechisemchiri Nyasaye amwete omuntu uchikombweni Nyasaye asigo nebwendete tobeto kuriringa ne asubwa gare kigima na koyendo mwancho mwerelia Ndizi TV na wakwenda kurubirengere bya kubwatikananga ningana eye agichani angano nogenda nabanyagitari baka London Nyasaye umanyete bedwe guno kwigena kore kerenge kigoro wacha ko convince umuntu yiga mpaka nabeko bachinga kichingo
Togos kabosioni go muimenre pe county ya Nyamira abere akoyigania serikali ya county ya Nyamira wikirania amagendero ase abamenyi be county yoka ukwana chinsemo chagesima chinga kyagendrete nomoroberio bugusira abasae ebyombe nabo igabasubati inse kyombe kya useke ganja kyae kyangava nigo umenre pa county area ya Nyamira abere boigo gakobolinga serikali ebekone kinga ngwikiraniere estima ase chinsemo ni gabete gakobwatokera ekyombe kya mama mboga chibesa chekerengo gechi milioni emia eyemo ne merongene nemo nabo gochitimu chimepira nabo igokona na chiema asensemo area ya Nyankongo amo na area ya Gesima tengu turarango wakeroboturo weterokane ki wano musakitu mangana majia kurwasi county Nyamira Polikapwa Okara gago kwana se chinseme chiga cha Gesima nigo mwakilisho jiga hama basubati kurwasi county ya Nyamira musubati cherusha MAANGI agendere kwa bagakuliranga wikati kunyara kwa bagakole miremo yaje boikirano. Sijakuja hapa kufanya campaign, lakini nilikuja kufanya kazi. Nimekuja hapa na dance, nimekuja hapa na balls, nimekuja hapa na checks. Kwa hivyo ile kazi yangu ambayo inanifanya kuingia karibu na wananchi imenifundisha vitu nyingi, mpaka nimekuja kugundua ya kwamba kuna mahali ambao watu wetu wako na shida sana. Yerusha huyo nyara kwa bagakurwa chiema gochiase ebinyoro bibere kiria Kenya konga mone kenyero kya Gesima nigo abahabulire kunyara kwa bagutumeka emeyobuya eyo era bakonye kwenyorere bitoki na boigo kubakonya semerubyo iyo gokorekana sebinyoro atantire abo erango takakwegora eline tikokonya the community egotoka within that region. I like Karabako Yewa, you get a free because I've given it free. Tarivesa, Naya Tunamana Koyeta. Oyurande, whatever Mamma and Ramana Kara, to make us some Maya, Namara Secretary Tata, Nabo Jerusha begoniga nyara ko bagago konya chitimu ejuju wakengo yochirime ye ewadiga ya Gesima. We have distributed football to the 17 clubs which are within the ward of Gesima. So I hand over this balls and I want you, everyone, you throw up and then you catch for yourself. Yerusha bego kwa na sinseme icho ni gagendere koba gakubolia serikali ya kaunti ya Nyamira wakole miremo ya ebo ikirano elio kwa barobeli ya wananchi egurube. Tunataka kuuliza serikali ya Nyamira hasa kwa sababu institutions zile za Tibet ambazo zimekuwa devolved zinatakikana kupata walimu ambao wameajiriwa na serikali ya Nyamira, lakini wamesema walifanya recruitment ingekuwa ifanyike 1 year ago wakati walifanya interviews, lakini mpaka sasa hakuna kitu ambacho kimefanyika. Na wananchi wanauliza, je, ni nini inaendelea katika kaunti yetu? Kwa nini wasikute nje watueleze hata sisi wananchi tuweze kujua ni nini inaendelea? Nonyena bo ni gajebolire serikali nene kwani kimunangorigereriere chinsege jirebo nende gukora emirimo ya bwikirano uchasorgongo rwa Gusii igati yabo ile yobo chenu elia yechisemi igati chinsege chinde. Kama umesikia mwananchi akilia, ni uhakika, ni ukweli mwananchi yako na shida. Kama saa hii wanasema hakuja kuwa na umeme hapa for the last 6 months. That is pathetic. Ikifika saa 12 wakati ambao watu wanatoka kazi wanataka kukuja hapa hata kununua kitu hawakuta kuna giza. That means hakutakuwa na security. Omwelio ye Jerusha nigagendere ko bahagakolia eira na wasio lengano hareketi ase chukora chentunde gocha asegeruke liyo koligia obo governor asatebrenga nero rabeliogo lirakonye e county ya Nyamira. Wana niki kwa governor barafungo libuone na ile talibo obo kwa 2027 wana nega asingo kora
naete ko koremere temo metego nitabe mengenjera lakini metego yeju ndoko tebara abangira bako batayere tatebara metego ndarene bagi ko moroto no mo bengale abantu banyanjira bangaire kwabere mugwanjira ni ko ruga aseito egente kabura na mireiga monde mesirio ko tiabuto ngegente ginko ripoteri getaseni kya wanchete kya Ndizi TV kurugigi gaiga sinsemechi gache simaime ye bunga yabo gitutu wa masabe me county ya Nyamira inchego nkuru kwa polycap okara Keo mwanchu mulielia oino mwimeno rep uwe county ya Nyamira Jerusha Mumanyi achinga kiabeteka guikirana ase wodeli ya gesima kurobo koleri wetera service yo mwimeno torere kabusira abanyakinyoro kurastinsemechi wanena sokwena na chiema abaigo asokwena na emepira yirabe kegosira abasae asogokine chitalanta chabo itambo kire ekia anemono ekerande tegwetira asikigancha kirikiae kirikigancha gotabanga nikigancha kiregeke lakini agotabanga akonya gotema gotonanke nkenke kire kiumbe kenyore kira abantu banyore ni gitambo kire ekia nabo igobera kukwanira amangana aramarito kigimanga serikali nero nebwendete ebege kuikerania amagendero igo nebwendete bege serikali kaunti Nyamira bo igo babe bakwene kinga babero ikirania amagendero ase orogongo oruo tuko molekera MAANGI abeire gakwene kiwaime na iskoro gongoro Gusii ucinga na abange bwe basoso mu rubiri rw'ENSAKIA ase imambi ya abono ndocinga ntubwatirisha bikirigene koronga omwana zilizopendwa atambo sekirario Joseph korwa Nakuru City kwenda ndeto ja kwa Nakuru City tumene tolengere turaendagia turaligia turatarake toswe meningai creator tugenda asenyanchiria ndio wata mashabiki ya MAANGI na Nakuru City embusuro inge korwa bonchari bwa mwancha pamoja umusuri bwe sukorwa na Nakuru City wapi Abigael Nyanchama Joshua Mbiatirimba Victor Mondo Mienda Natasha Mcute once wasasomoro bwe ENSAKIA Lydia Bosi Bore thanks bro Roda obere koganelia bangi kima mama wake Jane Devina Nyanchoka Cliff ndiki Claire Elizabeth Odhiambo tebanga good morning all na mukwe na siku njema Vero Okemwa thanks my dear notore amo mpaka omwerio Ocharo William from Sensi Kisii locked in with Natasha Mcute Linet Mokogoti tebanga asante opopemo ndochinga Zakari Makori Muginda Natasha Mcute confirmed thank you so much ndochinga Natasha Mcute korwa kanyimbo nere toto la Kisii nera watebanga so asumuru biri bwensa kimambia bono ndochinga Ocharo Williams out Natasha Mcute much blessings Walter Yoba live from Nairobi City from Embakasi Pipeline ndochinga St Catherine Academy Kyoge tebanga tuned in Honorable Julius Omosomba yuni yule moja pamoja Honorable Julius Omosomba tebanga Lydia Nyaboke Homes thank you ndochinga Clouds Nyakez watching live Honorable Julius Omosomba pamoja kurwa makarama tusu settlements Kill Nyamira County na mashabiki yonsi toswa ime yumuroberio Amoski Mori tunde ndani memuroberio Alex Nyakweba kurwa Maro Kisii County nonde ime yumuroberia Amona David Mauchi Nyakweba Ben Andrew watching live from Nairobi Embolia Mosensema watching live from Ogembo good morning Tebanga Samson Ongaga my wife Mafa Ugachi and all fans of Ndizi TV Baba Brayo Barut good morning tuned in from Nakuru state of tuned in from United States of Nakuru Hanelisha bikiri ni so asomoro beri ENSAKIA karibu sana Leonard Mokogoti Buobiero otengabukiete buyamami otebanga mamake Regan agotebanga bwakire ya unelo moja komo thanks everyone Linet Mokogoti kurwa utawala mihango mpaka Bogichora Mabundu pamoja hadi mwisho ndochinga Eric Osoro watching live akorwa Keumburi Taro unelo moja good morning Job and Fridah Roda Ruth watching from good morning watching from Gulf to all Ndizi TV news
tebanga soa ime yomoroberio wensa kiare nani enengo atupanduki with Lydia Nyaboke kurwa Nyansakia yamo au tebanga niko pamoja na Linet Mokogoti Bobiero baba Brayo Anthony Ragori bonsi basaso moroberio wensa kia na bangendo chenga Nelson Juma ENSAKIA Jumanne Maangi na Kerubo Bwakire Byakurwa Kisii County Director Companion Artist Interex tabanga Trusted Expert Painting Company Nelson Juma Noari Memorable ENSAKIA Mwalimu Elijah Ochenge watching live from St. Catherine Academy Kyugenya Koe hadi tamati na walimu wote wa St. Catherine na wazazi wangu David Ochenge Keke na my mom Yunuke Basawa somo Robert ENSAKIA Imambi Ijabono Mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kenyere Basement well represented Tuesday loading na kanyaga pakubwa hadi tamati ndo chenga Edwin Omwenga kuroki Syrian dam present ndani imemoroberio ENSAKIA Imambi Ijabono abuna baba somo Robert ENSAKIA Imambi Ijabono na yabo igo mwantu morelia Ndizi timentora gotiga isiko na inabo so somo Robert ENSAKIA to manyinga anyende tutubwatia korwa ase mambi yabona kunda unabotambe entunda kabere na magazeti ya senko bayingu morekera egazeti ya The Standard unabotambe nencha sensema ya neni gongu morekera egazeti ya Daily Nation kolendo mwanchu murire tetraso sensema ya kabere studio atosio mechi duka ke igoto koira na asegeke kerubo sionto beto kumurikira magazeti asubuhi. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga Kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagakire kayenke batomorembe yekoreto wiya asekenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga
nigoro mwigweri obwange to bulimo otagetekene obwanjani bwale guchwereka ntwaborera Pastor Gideon Kirokenda bange bagatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane nabakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwana na Kirokende ebikoro byabo byakarito uko muchana koroko ngoli mumura nabaho tebaba gusinga boterere mboli mumura eyenteke nene nkelinga abamuko bacana ekero mwanya olire oro ribaga na bumanda mugo chamo mwanya olari chibuli uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bweka enkeria kare buya abumogoko bo abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchirulio yemerubili ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatio morobelio obosera gwenka kila litukoria Jumatano ja kirensa ya monenusu wikira chinsa bere nenusu tutenenie omochie omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo togendrete kuyarigania guchabua sore wono eduka ya Uhuru Superstores Limited abwo bakonia ebintu au ke wholesale na retail wako bwatana na Ndizi TV nigo barabe ase roadshow kitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe ase chiro ya Miruka town ya Nyamira chiro ya Kibirigo na boigo chiro ya Kimera kitariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe ase chiro ya Kiumbu omuchiokeroka chiro ya Masimba chiro ya Ugimbo na boigo ase chiro ya daraja 2 ni nchumwensi mumerene na borobwo eryumwe manye bintu byonsi nobokorali burya bakurwa Uhuru Superstores Limited guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge wono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inye isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education. 20 Link.
ayumure nigiata kurworo gonkorwo Gusii nikisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwinyorera mariogo yugusyarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imiyumu chobusongo ansamangacho akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Nabuigo Orosagironde nigorore nsemo ya jogo angene skuru yoburoso ya jogo primary Nabuigo okuba kirisimi ilikoma nyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future, one harvest at a time. Esukuru yokwegelya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali noborema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka serituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo bantire nekiumbe kiliye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonkuru Gusii asebali imeyumu chukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumu chukilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. No mwana bw'ekyanga kya mitumba kire ky'abaana amu n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chia bana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto chake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero batokere number 1 elindo nyare ko bagokonda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyumbere ya Imperial eyo kirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya holero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu Mama Tefi Mitumba Bells
ine ayomurimi wachandikire n'amakonde asebi merimo gundo bono ekambani ya beya na buri chiburi yao abana barosya biryogo rya belt eriyo rigokonya goita makonde asebi meri yao na koreda rigesariya asamange iguro ya belt umerna na babwatani be kampani ya beya ase roadshow na Ndizi TV ase chinsemo chikubwatya kitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe ase chiro ya miruka town ya Nyamira chiro ya Kibirigo na boigo chiro ya Kimera kitariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe ase chiro ya Kiumbu umuchiokeroka chiro ya Masimba chiro ya Ugimbo na boigo ase chiro ya daraja mbili ni nchumwensi monyora megerio iguru yugo kora amakunde kurwasiri meribya umugondo kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiriche spray paints no chire mbabwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Vyake gima omwancho muriende ati ankwariga go ikasentunda ya kabere singa kitaganta gusanga emeyo moroberio obw'ENSAKIA bona mambia asentunde yegato kumulikira amagazeti yelitko lyalera tuchake ni gazeti ya Daily Nation page ni ntangani kero mulikibe gazeti yakubolya nga ekigambero ngekigokonya gashagwa ekero nga omukonyi bumurai bwinse Rigathi Gachagua aberega kubeka ebina 25 nemo ase ogotanga omuswada bogwa kwa isiko asikolende litkolera bwate ogosemelia nga Senate nechikoba gekwerobelia ase egikarokera bekego korekana abo angyo na bigalitkolya alamisi erinde koli gere kose kumulikira muswado yugo ku mwaka isiko asali no gosemelia nga na chikoba kakogendera gutigara abisi sepeje yo boigone mulikerete ngaki ababwatani batemete wesona nigati elinde konekia ukoigwana agati yo muraiwe nseruto na boigo mokonyoye asikulinde mbachi koikirane na boigo asepeje yo ne mulikirete nga ama kwa gosebiragererio byabakonyi babaraibense abayiga sepeje ne mulikirete ngaki mugabana we county ya Kericho Eric Mtai na kibono abete kakokonyeka asensemeri ya Senate abayiga sepeje yentangani ne mulikirete nga na kibono asensemeri ya petrol yabereye kugwa rigoli asekerengo yechishiringe isano na isato asomuliki bigazeti ya muliketengane kerengo yensekima ikikiabereye kwene kigwa asemitinyi 19 yabereke goita yakone kingam ebintu biri bikorwa sechinsi chechesiko mbichikoba bikorwa bikogwa rigoli
abaigo asepeje yeno murkerete obatane yo masirita kulei oyobeire kagosoero kubatikana no kuiba endemero eyere ekerengo gichi bilioni 14 sepeje yentangani baigo ne murkerete ngakyo kongusana nako gende takwane kigwa Asech County asensemere abaigo nga esebunge teraba kegwetia chibesa chi county chibwenete konyora anene ase aba governor babwenete kwa chi billion chiminye sepeji yentangane murikerete ngakibona mabuli gendete kwanike kura sensemeri y'ababunge igoro ya okomentwa asensemeri ya medical insurance asaba koli mirimo beserikali ase kerengo yechibilioni 5.52 eyuere mamincha ni actiri ya social health insurance Oscar Busio ikasepeji yakabiro mwanchu murigereria ani murikerete ngakibono abali babeire bakogenda somutumuko babeire affected asogotanyora pension yabo eyo yabereke wikachi bilioni 23.5 sepeje yo baigo mwanchu murigereria ni murikerete ngakiense ya Kenya yaberege kurikia ekesi kemo aso moroiro yo mabete kagusiria obuguma bwaye kubwatikana no boroire bwa mpox ase muri gazeti ya muri katenga kolengana no boroboti obetero kubwatukwa no muri botambe ase wizara yo bocheno Mary Muthoni nigo abetega kwenekya nga goikira bono igakolengana no botuke babere gosubuli ngore babere bagokora ase gwetania abantu babotara abo bare chiribu 22 bagosoa asense osase chinsemo nigo yaberege kwenekigwa abantu 13 nigo babwate oborero bwa mpox ase county ya Nakuru nigo abantu babere babwate oborero bwa county ya Kajiado babere county ya Bungoma babere Taita Taveta oyomo Busia oyomo Nairobi oyomo Mombasa oyomo Makueni oyomo Kericho oyomo na boigo Kilifi oyomo sepeji ya gatatu mwanchu murigereria ne murikerete ngakibona ligoliria maftali abete likogwa asekolinde egeka kemiaka anyebere gosemiti 19 iga nigo ya orokerenga usengo botkiwa orokerenga ligoliria na bolia gwete ENSAKIA kolinde serikali ire no basemelia akogwo kwa makuligolide mafuta ngochukwa bakogokora amonchirelio nena sugukinia uchumi abigo kubolengana no botuki obwabete bogokorekana ne kyombe keregia NCAC National Cohesion Integration Commission nigo yaberige korokia nga abasaya bange banchiraneti ne chinchira omorai wense Dr. William Ruto negati yabanasiasa bande bagokirania obukoreri bwabo anene kolengana nensemeri ya Kenya Editors Guild nigo babeire bakoenekya nga commission yebe gikuimukia egetambukiro kubwatikana na hate speech asensemeri ya social media kero mwanchu muri gazeti ya muri keretenga record nige korokya nga kolengana n'abasayi bali ba Genzi na kibabete bagwesokia asensemeri y'emitandao kolengana n'ekingwana kyabere kikoenekigwa asepeji yakane mwanchu murigereria ne murikerete amangana alengete omuswada buku mwaka isiko mokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua anene ekero erengete ngani gabeire gakobeka ebi petition 25 neyemo ase ekegambere linde gotanga omuswado yo asikolinde muri gazeti ya muri ketenga nigo senate era chikoba kegotwara igikaro litkore Jumatano na baigo Alamisi ase okumurikira amamocho ali amubwateraneti anene omokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua ase peji ya gatano mwanchu muri eliane muri ketenga kibono ekanisa yatemete weswana nigati elinde kubabwatania Ruto na baigo omokonyo ye asikolinde mirobili babete pakubika tiya beteke gwikirana nanyana bo nigo abatani babere bagwesokia kurwa asikaniseri ya Anglican Church of Kenya ACK Archbishop Jackson Olsapit
beteka ukwana asensemeri ya Garissa town litkolia Jumapili akwanike nga egatia baraibichi kanisa ni ngoba bete bakubika imirobiri yo gukikomera na omaraibensa sikulinda bana siasa babete bakubatanganira nabo igo koko bika ebikongo asikulinde babeire bakwanike nga nigo bagendete n'amasabo anige ngani yo babiri bakwitigera Nyasaye nanekera bamulikete nga kisariki sana nemo Catholic Bishop Anthony Muheria ake Bishop Olisapit SDA leader Samson Nyaberi naboigo abaraiba ndikora sikanisa batemire go umerana no maraibense sikolinde chingwana imbaraba bakoiwana baiga se page ya gatano nalimo ne mulikerete omuswada go ku mwaka isiko oyo kabiro omuswada go ku mwaka isiko mu governor awi county ya Kericho Eric Mtai asikulinde litkoli gorege karokyabete kego kolekana naboigo kabakago ikirana bosibwe senate asomuliki gazeti ya muliketenga nigo aba MCA emerongi tatono yomo babete bagwetia omuswada oyobo ku mwaka isiko asikulinde asensemo ye senate bamulikiretenga erinde weti omuswada oyo nigo baganitie threshold ya 2/3 akeronga ensemeri omuwakili korwa ensemeri omugavana Eric Mtai abetega koenekya nga 2/3 nigo ebonete gutwara aba MCA emerongi tuto na babiri asikolinde kolengana na barabo nigo aba MCA balinge merongo etato noyomo abo bataikiraneti lichikoliriganiri ase okumwaka esiko akiona kikyagerete ensemeri ya Eric Mtai go survive impeachment kondo manchumulikiria ikara CPG ya gatano limo nigo ngikira omwele bukumulikira egazeti ya Daily Nation toso ya masemo asigazeti ya The Standard epeji ntangani konera anemono una ebiro bigendete kuminyoka anemono asebono omokonyo muraibwense rigadiga shagwa andete wose alibirundo asogote magwetoria yemaga yokweneke ungalitukolia ankyo wikalitukolia Alhamis nalio barabe bago kwanera igoro yomuswada olioligetiko chukumwaka isiko bosiyobwe bunge area ye Senate as ensemo yende gazeti ya The Standard nige molekerete enchera omugavana we county area ya Kericho Eric Mtai abete igakobanga gagwe cholia ensemo ndi gazeti ya The Standard molekerete enchera omosemia omonene womo raibwense Dr. William Ruto andrete okora bosabira okora emiroberio anemono asoko enekinga obeire gao ikirania omoroberio bokubwatirana igoro ye kampuni area ya Adani epeji akabere gazeti ya The Standard ngemolekerete anemono igoro yegesa kukelie kia ogiek ekendrete kwe murunganeria kubwatikananga negetambokero gie serikali anemono ase ogochi kobeka agati abantu bamenye ase ensemo area ya mau ase ose ensemo area ye ensemo area ya mau engana batali koba bakoa okoboko tusikiboso ikase page ya gatato igazeti ya The Standard ekwanera anemono igoro yo wako isiko kweli chiko lilia ligetinga komonge lyokongenta abantu lyo montabera kuna cherua ogokwa bono nigo igazeti ya The Standard molekeretinga niga abantu ikera bono iga abantu kuikera chimia emo emerongo etano nemo na batano bono bali asa kongo ase ogochia kongentwa inkubwatikananga nelichiko osonokugania wekegambero kelia gia osonokubatikananga nokugania wekegambero kelia ekenene tugoskabosyo mwanchumurelia Ndizi TV twende asipeji ekobwatia epeji ya kanigazete The Standard kwanera anemono enchira omugavana we county area ya Kericho Eric Mtai abete gagwitolia korwa ase ebunge area osowako isikone bunge area
wako isikone bunge area ye senate enkwatkananga n'umubaro w'aba MCA barigeti baganiri ku mwaka isiko utabete gugwikirana niga aba MCA baganiri babe 32 kurende kubwatkananga n'umusora bakirane tibo syo bunge area niga aba MCA 30 noyo mo babete bagwaka ekura ingana bete ko moture kubwatkananga nigo mubaro wendrete ku mwaka isiko utabete wikirana epeji kubwati gazeti ya The Standard epeji ya gatano nigokwanira anemono igoro yenchira omosemia amanene bwe serikali samangana regate bya Sara David Ndi abere gakoba maega yimiroberi andrete asane nemono asoch kwena no kugetikirige chindege gya Jomo Kenyatta International Airport kubwati kananga nigo amangi abera kwene kigwa naboigo asebono ali engana yugwana no getikirige chindege JKIA kyabere koleta liberali nene asinsitu ya Kenya epeje kubwa che gazeti ya The Standard epeje gatano ne mone kwanda anemono igona enjera umuswa doli ko mwaka isiko mokonyi umrewen seriga diga shagwa bere korkananga ni gobekire anse ensemo elia yoko sieka ba Kenya amaiso epeji ya gatona kabere gazeti ya The Standard kwanda anemono igoro yenjira oyo kabere omukonyo muraibense umukoro Kalunzo Musyoka abere gakorokananga nigo ale abere bono gauta kuligi obusania kurwa ase egetuno bose Mount Kenya elinde kobanga gagwe tori akigima asobotori bore bosyo epeji ya gatana gatoze gazeti ya The Standard ekwanera anemono igoro yenjira enchera abasani baye gashagwa babere bako tema kodigia obosani no muraigwenze chingaki ogwako isiko kwa bere gogo ikeraniwa peja kiandika zaidi The Standard kwanera enchera kwanera mono igoro jenchera na chibina omunene wensetu ya Kenya abeteka gochora abawaki aba judge abara bakoba bategerera ebina babere kubeko bosibike gambero mono biribi kwa merelia ogwako isiko komo konyi murewense gadi gashagwa igati yuna mange ndeko imanya nabo kwimanya asuko igorere gazeti ya The Standard ase abuno turatwikira omwali obukumulikira amagazeti mambe ijabono omanchi muligeria ase kekekere bosyo ngoma yigwanga abageni baitu babere bagwikirana ase studio na ntobe tugusanga na barabo amange nigo turaumbirane nere Eunice Nyorera uyore Deputy County Non-Communicable Disease Coordinator na boigo Josephine Ongeri uyore Oncology na sigo manchi muligeria toska ntobe tukumulikira amange kubwatikana n'uburire bwa cancer, breast cancer. Tubasa busca tubasa konyegera kwena turasigitele tambe. Ndizi TV Ubwansu Bwomugusii Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexel